Komeng! Meng! Komeng! Rumah sepi banget kayak kuburan kucing, gak ada yang ziarah. Meng! Meng! Ah, jadi nggak bisa tidur lagi deh. Begini, Pan. Heh. Mau tidur ya udah kagak ngantuk. Anak siapa sih? Gaok sono, gaok sini. Tapi ada anginnya. Cari siapa, Mas? Dari Komeng. Pergi kali sibuk tuh. Siapa? Saya. Oh. Saya si Kumis. Ah, lu ngapain sih lu ah? Gua kirain siapa lu, badak gidik, badak gidik. Badak gidik, badak gidik. Ngapain lu nyari gua? Banyak banget sabun di dalam. Ini biasa. Persiapan buat lebaran. Oh. Ya kan? Lu mau ngapain lu tumben ke rumah gua? Meng, Meng, nih, lu jujur. Lu tahu nggak anak kampung sebelah itu? Yang namanya siapa tuh Lolita apa ya? Gue pengen caranya tuh bagaimana? Gue pengen banget dapetin dia. Tapi kan umur udah payah banget. Ya, Meng, Meng. Cinta tidak mengenal umur. Oh. Duduk. Ini diri. Iya kan, gue biar lu tenang sedikit. Ya bagaimana? Kemana-mana pun kalau kita berkonsultasi pasti ada biayanya. Mau ngomongin apa kayak penyakit, cinta, apapun. Meng, jangan lebar, jangan duit gitu, Meng. Itu kelebaran sono kemarin, soal sono kumis kelebaran, bilang aja duit, bre, duit gitu. Ya ada nggak? 300. Meng, asli nih. Pakai peci kan? Pakai. Kalau yang palsu, peci copot, copot nggak nih? Enggak. Asli. Iya. Kacamata ya tetep. Gua ngomong tadi berapa? 300. Nah ini berapa? 200. Ya kurang dong. Nggak ada lagi. Nggak ada. Model lo, malu aja lo tipu. Hai. Nggak ada percaya. Gua nggak pernah nipu mak gue, bohongin. Apa lagi? Nggak ada lagi. Ah, nggak percaya banget. Ah, gue sih nggak percaya kantong. Ah, lu sih jadi temen. Apaan? Abang, Ngapain? rumah udah bagus. Kenapa? Taruh kandang burung di luar. Jangan ngomong sembarangan. Ah, ngapa? Kalau ngomong sembarangan biasanya ada yang ngentutin. Iya, dia orangnya orang sakti. Oh, orang sakti? Tuh kan. Kemari, gua ada urusan dulu sama dia. Saya mau ngampel, Bang, Nah, sama terus? cewek incaran saya. Terus ngapain ke rumah gue? Ya, Gua mau jalan-jalan aja. minta sesuatu dong, biar supaya tuh cewek terpikat dengan saya. Buat duit, Bang. Ya, duit mah ada buat Di taruh sini dulu. melancong. Di sini dulu. Ceweknya siapa? Di sini. Hah? Gua mau ngobrol dulu sama dia. Mana? Ya kan? Nah, itu tadi apa yang gue pahami seperti itu. Gimana? Beres? Oh. Hah? Hah? Lu ngapain sih di rumah gue? Bener kata dia, banyak sagun. Ya udah gampang. Gampang. Lu samperin. Oke. Ajak ngobrol baik-baik. Heeh. Ya kan? Lolitanya? Lolita? Iya. Lu demen sama Lolita? Iya, emang apa emang? Lu suka nggak mungkin. Gua nggak mau. Gimana nggak cocok nih? Ah, apaan? Dia. Ini jelas kagak cocok. Nggak cocok nih. Lolita jalan berdua dia. Heeh. Dia emak-emak liwat. Apa katanya? Lolita, Heeh. beli di mana gantungan kunci? Nggak bisa gitu dong. Emang situ ngapain? Mau juga mau Lolita? Lah, lah. Ah, kita kan belum jadian, situ belum jadian ya bebas dong, siapa aja boleh deketin. Ah. Meng, lu nggak gesus sih, hampir gue diseradu. Enggak, emang kayak ayam negeri. Dia orang man mirip ayam negeri. Ngapain? Gua kan datang konsultasi duluan sama Ya, yang ya sama, gue juga sama dia. Nggak bisa begitu, pokoknya siapa yang cepat, yang bisa mengambil hati Lolita, dia yang bisa bakalan jadi Lu udah pacarnya. ngasih duit belum? Di tadi, Kapan? di sini tadi itu habis. Ya lu ngasih dari kantong, kalau gua pakai sampai di kopek pale gua. Lu sih beri kantong doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pokoknya Ustad. Ini ribut apa tadi? Ini depan Cewek, rumah. cewek, Ustad. Cewek mulu. Bukan wajar, Ustaz. Ya boleh. Naluri. Naluri. Inside. Wow. Nih, peneliti kebaya mau juga. Dia naksir, saya naksir juga. Itu. Kan dia belum jadian. Nggak bisa gitu dong. Emang situ ngapain mau juga mau Lolita? Lah, lah. Kita kan belum jadian, situ belum jadian ya bebas dong siapa aja boleh deketin. Meng, lu nggak gesus sih, sampai gue diseradu. Emang kira ayam negeri. Dia orang man mirip ayam negeri. Ngapain? Gua kan datang konsultasi duluan sama Ya sama, gue juga sama dia. Nggak bisa begitu, pokoknya siapa yang cepat, yang bisa mengambil hati Lolita, dia yang bisa bakalan jadi Lu udah pacarnya. ngasih duit belum? Udah tadi Kapan? di sini tadi itu habis. Ya lu ngasih dari kantong. Kalau gua pakai sampai di kopek paling gue. Lu sih beri kantong doang. Assalamualaikum. Nggak bisa gitu, Waalaikumsalam. pokoknya. Ustaz. Ini ribut apa tadi? Ini depan Cewek, rumah. cewek, Ustaz. Cewek mulu. Wajar, Ustaz. Ya boleh. Naluri. Naluri, insting. Insting, fast and fast fight. Wow. Nih, peneliti kebaya mau juga. Dia naksir, saya naksir juga. Itu. Kan dia belum jadian. Saya kan udah Kenapa jadi barang begitu? Lah nggak tahu. Emang cinta tidak mengenal model dan tidak mengenal jam, tidak mengenal waktu. Mendingan saya jelasin aja. Pantes dulu Nabi bilang fattaqud dunya wattaqun nisa. Jaga dunia, jaga perempuan. Fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat fin nisa. Karena kehancuran Bani Israel itu dulu juga karena perempuan. Ya, perempuan ini bisa naikin karir orang. Ya kan? Bisa juga ngancurin. Ya kita dapat kisahan dari Nabi Adam alaihissalam yang rayu suruh makan buah khuldi siapa? Tahu nggak ente dulu? Hah? Hawe, Siti Hawe. Ya, Al-Imran 18 zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Lihat di ujungnya. Ya, coba Meng jelasin Meng nih sama temen ente berdua. Ujungnya si cewek itu. Bukan ujung ayat tadi. Oh. Dihiasi manusia itu emang suka sama perempuan. Ya itu. Kadang bisa sampai berantem kayak gini. Bisa bunuh-bunuhan. Nah. Mungkin bisa kirim santet gara-gara itu. Wanita. Iya, utamanya memang perempuan. Habis itu harta, anak, kuda yang bagus, ya kan? Iya. Mungkin kebun, perhiasan dan lain sebagainya. Ah, itu cuman perhiasan dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Di sisi Allah ada tempat kembali. Jadi kalau kita emang pengen suka, ya udah nggak apa-apa itu alami. Tapi cari yang agamanya bagus dan jangan berantem beginilah. Kalau dia udah punya orang, masa ente mau berebut? Kita nggak boleh meminang perempuan yang udah dipinang orang. Oh. Ini masalahnya emang kan belum ada yang minang. Belum. Ya siapa duluan deh tuh kalau Iya. begitu. Iya. Cuman nanti jangan lupa istikharah dulu, jangan sampai jadi balak tuh. Iya. Ya udah, gitu ya. Ya. Ustaz. Assalamualaikum. Salam. Duduk. Duduk. Yang berantem katanya. Jangan diperebutin. Tapi memang kalau memang mau ini ya gitu. Assalamualaikum. Salam. Waduh, ada yang ngumpul. Ayo Neng. Astagfirullah. Abang sama sabaran pengen cepet kamar Neng. Abang ada pantun nih buat Neng nih. Ketan abang beli tinta. Cuman Neng yang abang cinta. Ayo. Iya, lewat aja. Lagi pada ngumpul ya kita mampir gitu, Bang. Sini, Mat, Mat, yang lu perlu denger ya. Denger, lu perlu denger. Apaan sih lu? Lu perlu denger. Diri. Lu perlu denger ya. Ini gue sama Adul muke gue udah jadi, Mat. Kagak dapet tuh perempuan ngapain lu yang muke lu belum jadi udah dapet. Lu apain tuh perempuan? Lu apain? Nyisir aja kagak, rambut lu ceker ayam. Itu lu serahin sama gua, lu serahin. Ya, kagak bisa begitu dong. Orang saya demen banget Saya sama juga dia. demen sama dia. Lu serahin sama gua Adul.